Gusti Ngurah Cupak, aduh. Guling tanpa ekor. Wih. Cén guling tanpa ekor misi buntut. Si misi. Misi céngkén buntutné lingkar ke tengah. Tawang cia, guliné nyak cara ci. Jadi gitu. Cenik pirang. Pisang. Uya, corona, guling tadi uya. Nah. Nih, ya, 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 ya. Iki sampun. Terus, terus. Pakai, pakai, durus, durus, Gusti. Nah, sebenarnya nujo nembe ngerangé. Oke, cuma Res. Ini, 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 Res. Enggak, Res. Ampun kelangsan. Nggih, mungkin kan bukaan itu. Wih. Ais, wih. Jangdot paman tretes nih. Adéng-adéng, nah jani beli ngajong adéng-adéng. Aduh, sebab. Ya. Dija ci mesen guling kéné. Aduh, semen ayi. Riki. Beneran di sana, Res. Iya, Ci. Mian, mian, mian nyén. Sada, ci hitsap tambah tuni. Aduh. Nggih, ampun, ampun. Énten nak ngasawa dumun indik komari. Sing ada luwungan, Ben. Ben niki muni lung lepuh né cek kering niki. Malebus ten telas ben Palungguh Gusti tiang nyarengin. Nyarengin tiang. Tiang usul. Ya, ya. Masuk, masuk. Kéto nah, ajakin agama, pang tawang ci koné makan harus sembahyang malu. Oh, pang sing ngawag-ngawag. Si merta temah usia dadi wang ci. Oh, yén suba nak pradnya nak lén. Lén, lén. Mantrané lén sajan beli. Wih, nyaris tak terdengar. Halus. Apa tolih Nyai? Salep saja, Nyai. Lawan itu nih kelah. Pasti jelas pandita. Cikawang tulang-tulang ini kan jasa. Kawang telu sajan sing tan kena guling. Wih, cukupnya puji, apa tuh? Mau kan sini. Ini jangan nih. Kayak cukup, satuan jiwa. Jangan sing kain kena kene. Lawar, lawar bawang tuh pang tawang beli. Lawar bawang. Cang matakon jaji. Ngecen jon beguling ajak begerang. Jadi begerang beguling ya. Ah, sing ada unduk. Apa beguling ukut sing gelah begerang. Udang ukut lah menci karung lah menci. Oh. Ulian ngamah gerang. Beguling tuh tadi saya. Mantu seken. Awan serius sing dadi campah. Lén mantrané rapi nih, rapi ya. Gila tugasnya nih. Akhirnya tidak. Sedang mantrané malu. Nah, pasti si Banten. Idang nika kalau bagus jumpa ngajeng sami nika. Bagian anak, bagian anak. Tiang nak. Ya, Pak, masih gede beli. Bagian anak. Dan wah, yang amping beli ngajeng. Pang sareng aja rapi ya, sepasang rusa wastane. Siap lu. Siap. Suaksana. Iya. Ayo, Leo. Ya, tadi tunas titiang, tunas titiang. Ya, beli. sing makénak-kénakan. Yang. Ada orang yang beli mangkuk suci lah. Adi kénten. Bungkus ada yang tak pesek. Nggih. Mecalip aduh. Nggih, sinah titiang dumun niki. Akan ukud damping guling. Aduh. Rés. Nggih né. Jenang ci dini, Rés. Misi cukup taras itu kan. Agak-agak tuh Mang guling. Guling penjara, Bang. Kéné saja né. Iyun-iyun ida pok sak-sak pada guling eh. Rés. Mak sampak, Rés. Ya, meresik. Oh. Sing ada sorok sing ada. Hah? Sorok sing ada. Ijo kali sorok, sampat kan malu cai jek. Di tengah kan jangan. Apa ke samping bencel ke itu. Ajeng kumel kéné no. Tuh, sayang kénten né pesuci. Arés-arés sono aja. Arés-arés nih. Kéngkén kelitung kita. Ini bersih-bersih yang udah mau balik. Kéngkén cuma nyebrek sikat. Saya jadi mama. Ngono bijak. Tuh ngon jek. Nah, nah. Itu benaé dadi nak muani pang sayang aja somai. Ci gening ini. Yes. Sing geling, sing ah. Sing geling. Bé guling tebih hilang gitu. Nah, niki ampun pengajak seni Yayasan Yangsana Utama, di mana pun ada kegiatan gotong royong, maju. Tidak boleh mundur kalau ada jadwal, betul kan? Tepuk tangan. Harus ikhlas raga ngatur ngayah. Né mara di puri. Oh. Biasanya di pura, di Jawa, ija harus anteng meresik. Harus anteng meresik. Entot tunas keselamatan, kerahayuan segitu. Oh. Ai, sedep ya, Kak. Ih, adi lén adi. Adi juga. Guling dini mabulu no. Guling apa? Bulu siap. Cina datar-datar ambang sih. Liu bulu siap to. Ya. Ya. Limang tiban dan somé nepuk ya, Rés.